سورة العنكبوت. بسم الله الرحمن الرحيم. عنكبوت آية تنجسين لنكما على من غانا ألف لام ميم على من غانا نفسري كله خرمارا ألف الله لام جبريل ميم محمد صلى الله عليه وسلم. أحسب الناس بمغيا ما يقولون أن يتركوا غلونكي غنوا أن يقولوا غنوا مسن آمنا مخبر دنقنيا وهم لا يفتنون. ولا تعالى من غامي متوما في خرقويرا ألا كنا هم في خنا في كنا كل منافقياما ولقد فتنا الذين من قبلهم ما من غيا مغي متونه نخينو يارا فلا يعلمن الله الذين صدقوا والله ألا من غيا مغي متانهما منه نغير نون ديارا ولا يعلمن الكاذبين أول فليفا متانهما نيفان كلهم على يبوري كلهم من يبوري كلهم. أم حسب الذين يعملون السيئات كام غيا ما يقولون نغير والكبير باما أن يسبقون نومي بعد ما من غيا جيرا نوم ما من غير تغندي ساء ما يحكمون أمبا سيبرا يقول لك كيتينا أنساما. من كان يرجو لقاء الله kamediyo ala taala mangaya kaburu to yigifi man kana yarju liqa allah kamedina kan ala taala kaburu to yigifi fa inna ajala allah la'at ala kha waqti sahi wallahi nafamane wa huwa as-sami'ul alim atananna lonni mangefe kulunyira atanam mangera na kan fe kulun na kan lonni fi ومن جاهد غمغنا جهادي ربا أنا كتا على تعالى بتوفي على دين رينسم فيه فإنما يجاهد لنفسه كتا في أيتنم به إن الله تعالى لغني عن العالمين والله من جينا نغم حتى يحيي دالسيهما والذين آمنوا غير دنخنياما وعملوا الصالحات والفجر ربا لنكفرن عنهم سيئاتهم والله من غاني ينوبي خفر منيبه ولا نجزينهم والله ممن قال صرفي منه أحسن الذي كانوا يعملون ولي فنيرا إنو نحن باما ووصينا الإنسان بوالديه ممن قال دمديا مرغنا نارسي أبر مغفري غافر حسنا أغفى فرينيرا أغهن فرينيرا وإن جاهداك ما خفريني كون خفريني سخريما لتشرك بما ليس لك به علم egase kafu managan lonni munebe fala tutihuma ena refri yusukude ilayya marji'ukum wabirin bilim mamma mangana ma fa unabbi'ukum warakulum bima kuntum ta'maluna fi ma wanna annabama walladhina amanu ghayran ghaniyah wa amilus salihati wal fajra ba lanudkhilannahum fis salihin wallahi mamma ngane rasumane fayye yama wa minan nas man yaqulu amanna billah مغين دينا مغيا من غيما ايدن كنيا خالما فاذا اوذي في الله ناتورو على فيكوي جعل فتنه الناس امغي خانا مار يربي فيندي من تورو لي نغاسو من مغي يرا ان فيندي كعذاب الله علىكو الو على كانيا حكته مغي خا من تورو لي نخا نيوم ما ابا تيمون دي يا بي منو خبا افيندو كنا كلي ري كاني به afindi de mari rebe ina nam lu malo ala ya hankate na lu khamri so to mi beima wala in jaa nasrun min rabbik khade mari fa kel fere marigima la yaquluna wallahi falamana wobe inna kunna ma'akum wa birinnan nora mo fan wo fokora aw laysa allah bi'alama bima fi suduril alamin be ala manga mo ko so to fema na ganna dalse sundo ye kuisi kui ولا يعلمن الذين آمنوا والله على من جاء مغي خافي سامن لوني سامن كنه ما أي متوما نغير دنقنياهي ولا يعلمن المنافقين والله يا منافقين فما في لوني سامن كنه ما أي متوما وقال الذين كفروا مغينها نغير كافر يغلي الذين آمنوا مغير دنقنياهي اتبعونا وبرم فغرا اتبعوا سبيلنا وبرم غاكرا فغرا
ولنحمل خطاياكم وغويروا بيتم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء من يجروا بيتم ممك إنهم لكاذبون والله ولي ولا يحملن أثقالهم والله فامن غاكوتي تنغدي وأثقالا ننكوتي ما أثقالهم سافر غاكوتي أمة ولا يسألن يوم القيامة والله مقر من القيامة لغاية أما كانوا يفترون ولي ما ينخم بالأمة ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه ممن قال نوح كان أقام خيما فلبث فيهم 1000 سنة أنا خلوا اللونغور أن يقول كيرين إلا 50 عاما فوق يتم سولي بسنا نمبا يقول كيرين أخا خيرا يا خسبين لك فأخذهم الطوفان طوفان نخا أقام خي سقوط إتوا متندي وهم ظالمون في النقطة يا جنتيرا فأنجيناه وأصحاب السفينة ممن قال نوح ركيسا نمكن كي كاي وجعلناها آية للعالمين ممن غانا نكون في الليتان ومارا الله تعالى كانوا يتان وما أمان غفي الليتان ومارا على أغاد غني عمغياني مليماني وإبراهيم فما في يابا إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه أتوما سين أغام خيبه وقاهو على يارا ولا بطو وهو يتلتنقاما ذلك ننا أنك خير لكم ننا فسأوبه إن كنتم تعلمون خوف بسيكون الله إنما تعبدون من دون الله أوثانا وقرتوا نمبت في بافر لرا وتخلقون إفكا ولولينا يا لنا ونو مسولي ونو فلا مارجي إن الذين تعبدون من دون الله وسين خيبت مبافر على تعالى لا يملكون لكم رزقا حرجمنا لي يروبه فابتغوا عند الله الرزق وحرجين على تعالى من قيامه يرا وعبدوه وخابتوا واشكروا له وخاها والفيتنتو إليه ترجعون وبرمان بلما تنمى وإن تكذبوها وسما تنديتي فقد كذب من قبلك من تني ما تنديتي نانو وتنيارا وما على الرسول إلا البلاغ المبين سيسمنا خيرا مفو خيرا بافي خير أو لم يروا بما قلون كيف يبدأ الله الخلق على دالي رفل مكينة ثم يعيده نخبى ما يبلين إن ذلك على الله يسير في سون يا أخي نرى على من قل سيروا في الأرض مسنا وين يربوك يكوي فانظروا كيف بدأ الخلق وقامتوا على دالي رفلكين غير ثم الله ينشئ النشأة الآخرة نخبي على دالي بتمن نفول منه إن الله تعالى على كل شيء قدير من دار نوق في دين الآخرة يعذب من يشاء وتنمغي هنكت من هنا كنه ويرحم من يشاء وهن مغيفا من هنا كنه وإليه تقلبون وبر من بلما على من جاءنا وبلما سيبتما وما أنتم بمعجزين في الأرض ومفين لما ويتكم بالارا على يربوك في الأرض بوك كوي وموج على تجمع ولا في السماء وما تجمع كوري فما وما لكم من دون الله من ولي كلون دي يومنا ويه بافر على ولا نصير مالي لا فمنا وبه والذين كفروا بآيات الله مخي كافر يا خالها آية ما ولقائها نوبور توفيما أولئك ني يئسوا من رحمته ني يجتغ مهن ننتيانا وأولئك ني نهنكي لهم عذاب عليم يحركتكم نينا به فما كان جواب قومه أقام غايا بمفند إسرائيل أن قالوا ويتوفى لقتلوه وفقا أو حرقوه قرمار وخادا فأنجاه الله من النار على من كان حركي تيما إن في ذلك لآيات والله تنقما يننا في كل قوم مغيبة يؤمنون نغيدا كنيانه وقال أنا إنما اتخذتم من دون الله أوثانا وقرتوا ننسوغان وفي نبات سيرا بافر التعالى مودة بينكم ودفن وقابور خانون تياغ سنة وبوري توابة في نينو نفان وما وفان غابة نيف في الحياة الدنيا نغارتياكوي ثم يوم القيامة نخم القيامة لغوي يكفر بعضكم ببعض وكافر يامن وبورما ويلعن بعضكم بعضا وبور دنكا وما واكم النار سبتينا وسبت ديرا وما لكم من ناصرين مالي لا يومنا وبه فآمن له لوط نغدن خنياما وقال نغا إني مهاجر إلى ربي انتو في كتر بمارجي ميري إنه هو العزيز الحكيم أتننى نومان في أقول إيرا ووهبنا له إسحاق ويعقوب ممن كان إسحاق ويعقوب فيما وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب ممن كان نميم يانو كتاب لو بونسوي
wa anun lonni wa atainahu ajrahu fi dunya mama ngana ha sare fi dunya na ha sare so ira dunya bi yasa bura baraka sa ka diye wa innahu atan fil akhirati al qiyamah lokoy lamina salihin wallahi mirfain linara waluta yakhalutu famma fi masay id qala liqaumihi tamna gato masay aqama khibe inna kullatuna al fahishata wa tanfiqu min al nabati ma sabaqakum biha min ahadin min al alamin dali seyun de singe muna hanna ba wota yaranu a inna kullatuna ar rijal be wotam bira makamena mfukara wa taqta'una as-sabil won kilabulun mihiya masute ya wa tatuna fi nadikumul munkar won fe ko bira ba wo malande wo ga bare daira fama kana jawab qaumi ya qami ya bi mu fi isra illa an qalu fu to ma se etina bi azabillah o fa alaka ya hankate ram mo ba in kuntum min as-sadiqin aw non dinara qala na rabbin surni mali marigi mariya lal qawmi al-mufsidin miri man refi nirfe kanera ولما جاءت رسلنا إبراهيم ما خيرا توفى إبراهيم بالبشرى ما رسيوتي فيه قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية مغتم فاقي تايكاي نان حلقي صدو متاكاي أن بالله اللو تقامخي إن أهلها نتايكاي كانوا ظالمين يتو يجنتين نونيرا قال إن فيها لوطا أنا لوطنا نتاكوي دي أنو na bo na ta mirinde na fanna qalu ina nahnu a'lamu biman fiha ina mugutan kulun so to medir afira ne na nata lanunajiyannahu wallahi muqara kismane wa ahlihi wa no khadim ba illa muratahu fo agina kirim peti kanat min al-ghabirin nataluma nyahan kate mirina yama wala ma ja'ati rusulna luta ma khaira tufa lutma isi abihi igatu na khara yengi na ha yengira ya qoma wadaka bihin zar'a aboye na khara khatama ana ma anya aboye na khara khatama wa qalu inna la takhafu inna gahu wala tahzanu inna rasunu inna munajjuka wa ahlaka lamra'atak mufa manera kisde anu khadim bay fo khagine kire kanat min al-ghabirin ralu wa yahankata ma ina yama إنا منزلون على أهل هذه القرية مغتم فامن مارا قريتي دي تايكايما رجسا نحن كته خورق ويرا من السماء كالفيرا كوريما بما كانوا يفسقون أول كبير ولقد تركنا منها آية بينة ومن قاتم وما فيه لنكر ما يعقلوننا لقوم مغيب يعقلون نغيس فهمما وإلى مدين أخاهم شعيبا أنا ممن جاء خيرا خينا مدين كايف ما إنجاكري شعيبا فقال يا قوم أنا هوت أمام خيه وبدو الله ولا بتو ورجل يوم الآخرة وقال قيام اللقوجي ولا تعثوا في الأرض مفسدين ونغف الدول العربوك كور كناريسا فكذبوه إنها متنجي فأخذهم الرجفة سوف قرق ونخي السقو boki naga sereng era sonko sabra fasbahu birin nahara kuyeba fi darihin jatimin fakhi khimbi kunna mera makama wa adam wa samud ana adun kayfa ma fi masanun samud wa qad tabayyana lakum min masakinihim ne gafo ko ibara len kerma wobe wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum shaytan bari hawal kubiratu fi be fasaddahu anis sabila bari raton kilaf birafira kiratin gimme fora wa kanu mustabsirin anu inu norma nenu khakli manan nuira ne renu norma irafi be khakli manan nuira wa qaruna wa fir'aun wa hamana naha qaruna fannu fir'auna nu hamana khafi masin wa laqad ja'ahum musa fani ma bil bayinati fi ghayra fastakbaru fil ardi nahi yatebu bokui wa ma kanu sabiqina mufindi mamangaye e balara mamangaya ka nya kan kateya e mufindi e gilara ma fa kullan akhadna bi zambe mene birin nalangi mamangaya birin sugune e yunubi sabura fa minhum man arsalna alayhi hasiba mehinde nana mamangaya fuyi khoro sambane hema wa minhum man akhadatuhu sayha mehinde nana sonko khoro ne sugu kelfera kuyema wa minhum man khasafna bihi al-ardan bi fanna
mamanga bo khira dula na khira wa minhum man aghraqna de fanna na mabo khira khima dula wa ma kana Allah liyazlimahum ala man gamu fi dine to ya galara walakin kanu anfusahum yazlimun kone finde yatakannan to ya galara masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya mere misali mere company sugandi ba fi la ta'ala kama salil ankabuti na lugu na amana na gasara yele ittakhadati baitan na hambangi ya ila yatakambe wa inna awhana baba abangi to kubure yira wa inna awhana albuyut wallahi bangi bil lakhafuhi la baitul ankabuti sara yele ha bangi nara law kanu ya'lamuna khayfin lirsi kullu laranu inna allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay ala ta'ala man ga kulum ane musse se khabatu fi ba fi ratanna ba fi rara e musse se batu fi to ko bara so ratanna wa huwa al-azizul hakim atanan no mange fi yaqulira wa tilka al-amsalu na misali ne renaki nadribu halin nas mamangana fatam falsi mane mehebe wa ma yaqiluha la ya ba mane mehebe wa ma yaqiluha illa al-alimun ndende munafahamu mafolo ni lai khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq ala man ga kure num bokhi dahi non dinanna inna fi dhalika la ayatan lil mu'minin dan kumanan na nakuy mhebe na refin dir dan kan ya laira utlu ma uhiya ilayka min al kitab sai kharan na anna guru fi kitabu ila wa aqimis salata ghasali inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar sali na hanaki afataiti man fi kubinu fi nyaqima wala zikrullahi akbar ala batufi akhlifa la fi nanangu dangi sebrinna wallahu ya'lamu ma tasna'un ala fi qulubin hannabama wala tujadil ahla alkitab ina kitab yankai matandi na he discute illa billati hiya ahsan foma discussion na khamfa illa alladhina zalamu minhum wa na refindi to ya gantere yama wa qulu amanna billadhi unzila ilayna amma sayna mu baddan kan ya sai man ganna guru kuma wa unzila ilaykum wa nahara guru famma wa ilahuna mu marigi wa ilahukum anu marigi wahidun kirin nara wa nahnu lahu muslimun mu fin da mu yatakan qur'ana na mangenan be wa kadhalika anzalna ilayka alkitab anaki nan mamanga kitabu ra guru neema walladhina atainahumul kitab mamanga kitabu so ne khayira yu'minuna bihi ne den kene ya mana yi kitabu ma yi qur'ana ma wa min haula man yu'minu bihi magin de fanna yi ya ma yi makaka ya ma ne den kene ya ma wa ma yajhadu bi ayatina dende mumma aye matandi ma illa al-kafiruna fo kafiri wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab emunu kitabu yo kharamma be manu yo qur'ana kharagurema wala taqutuhu bi yaminika mamuna sabama ibal khaira idan qasali anuna nakinenu lartabal mubtiluna fi kane sikamanenu bal huwa ayatun bayyinat ade aye nan na yira na khilan kanama yahi fi suduril ladina utul ilm mahiya sisi ku lonni so na khayira wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun mahiyo mumma aye matandi mafoto yagante qalu inaha laula unzila alayhi ayatun min rabbi ha aye nan na guru khaman kilfira marigi ma ulama sen innamal ayatu indallah inaha aye na ala mangana yira wa innama ana nazirun mubin nda finde khairanan nan hamma khaira ya magahuti na hamma magahuti ya len kana ya aw lam yakfihim pe yime wasaqi anna anzalna alayka alkitab amma manga kitabu ra guru neema yutla alayhi nahan haram mebe inna fi dhalika la rahma inna tiyana nakui wa zikra nunka wandi liqaumin yu'minuna khiban khidan kaniyama qul kafa billahi bayni wa bainakum shahida amma sai na hala man gabara wasati sai da ran tanu wutagi ya alamu ma fi samawati wal ard ala man gafi kulu na hanna kore ku anun na hanna bofi والذين آمنوا بالباطل مغين غيدن غنياه وليما وكفروا بالله كافر يعلم أولئك هم الخاسرون نينا نابونا مخيرا ويستعجلونك بالعذاب اللورا كيان نيرا إيرا جهنكت خافرة ولولا أجل مسمى خاودلي غمساخي بنو لما يسقم دلي نغن نيمكيتي لجاءهم العذاب يهنكت فام نيمنو ولا ياتينه والله يهنكت فام نيم بغتة ترنارا وهم لا يشعرون يمسوك خنارا
yastajilunaka bil azab lurake yanne tan yira nya hankatema e gafa ya hankaterema wa inna jahannama na hannaki la muhitatun bil kafirin wallahi kafir bilin kana yawma yaghshahumul azab nya hankate dusume kunna logona ga min fawqihim kelfere yaqum wa min tahti arjuliha no sanye bumma wa yaqulu ama sanzuqu ma kuntum ta'malun wose nya hankate ne mun wonna hannabama ya ibadiyal ladina amanu wata amma kuyidi wata ne dan kan yahi inna ardi wasi'a amma bokhi yiri wa fi nara fa iyaya fa'budun ba wonkirin nambatu kullu nafsin nirama birin za'iqatul mauta birin saya ne mun mane summa ilayna turja'una nakhambi wobile mamma mangana ma walladina amanu min ghayrin khaniyah wa amilus salihat wal fanyiraba lanubawwi annahu mamangaya wallahi famane ne yigi ya de ne rasabati min aljannati ariyana kui ghurafa banqira nefin de foka kallankira khalidina fiha tajri min tahtiha al-anhar uregi madanne khibumma khalidina fiha ilumana menne kude wa ni'ma ajrul amilin nabara findi sarfanyira wal kaybe alladina sabaru min ghayri sabari wa ala rabbihim yatawakkaluna me tukuma mariginanna wa kay min dabbatin anaha daba wiya la tahmilu rizqaha nagannu harge me yarama nagamma hargira yarama Allahu yarzuquha wa iyyakum ala mangana na harge manu watan wa huwa as-sami'ul alim tananna fi ma mange lonilara wala in sa'altahu ine makhori man khalaqa as-samawati wal ard ndekure nu mbokhi dahi wa sakhara ash-shamsa wal qamar ana sugenun kike khuru la yaquluna wallahi falamana Allahu ala fa anna yufakun ke wal mudara faytu kubra suma akirim batu fira Allahu yabsutu rizqa liman yasha ala man gana hargira yirwa mam khibana anna kene min ibadiha hakuni di yama wa yaqdiru lahu wa tanammara qurhu mama inna Allah la ta'ala bi kulli shay'in alim amanga ya fi birina la rikulu wala in sa'altahu ine makhori man nazzala min as-sama'i ma'an ndeyira guru kelfira kurima fa ahya bihi al-arda min ba'di mawtiha abohi rangarinti yara bohi fa gambi la yaquluna imane Allahu ala ula masin alhamdulillah tantuina ala be bal aktharuhum la yaqilun ade gbegbe na khakhli munebe wama hadhihi alhayatu ad-dunya yiduna ngarinti amu fi ndere sesara illa lahawun wa la'ib fo batereya anu dakhamu anu bere wa inna ad-dara al-akhirata wallahi al-qiyamah hannaki la hiya al-hayawanu nananna ngarente ya tara law kanu ya'lamuna khaysa fi dirasi kullu laranu fa idha rakibu fil fulki na bakikun ki kui da'ullaha mukhlisina lahu ad-din ala man ga batumane e khilimane e batu khalsabe falamma najahu ila al-barri atuira kisi katarabi kharima idha hum yushrikun etu mane fi filan kaf ifrin kafu mama liyakfuru bima atainahum ala ko kafir ya mamma manga rasu gira waliyatamatta wa yatakanda khamu fasawfa ya'lamuna fama kuludi aw lam yaraw anna ja'alna haraman amina bima tuhi mamanga ya to hurumu sabatide khakli saqi fi khima wa yatakhattafu an-nasu min hawlihim emri wuruntum mayratubi mari wuruntum ma erabilini afa bil batil yu'minun bene dan kan yama wule nan ma wa bi ni'matillahi yakfurun e kafiri ala khan nemema wa man azlam mimman iftara ala allahi kazba magmudun khato ya ganti yago dan dimi gira na anna wule sala umma aw kazzaba bil haqqi khamara na non di matandi lamma ja'ahu non di tufima alaysa fi jahannama maswal lil kafirin be sabati de muna jahannama diye baba sabati de muna jahannama kuiba kafiri ebe walladina jahadu fina mere dul qoto mamanga batu fe mamadina rayense fe mamba lanahdiyannahum sublana wallahi man namma kirai masimane nebe wa inna allaha ala taala lama al muhsinin enu wal fayra baynara suratu al ankabut ayatum gisulumanan itum gisenanu sulumanani andi ak ñonko menene wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.